Natay iti maysa nga Chinese National amanagan iti Wuyi. Kabayatan nga damamit nga magagasan iti Gabriela Silang General Hospital. Iti kadwana amanagan iti Carlos Uy. Upatapulo ketsyam ti tawen na. Nga agnayt iti siyudad iti Pasay. Kalpasan nga natambangan da ida. Sigun ti impormasyon nga imparwar da kiti kaming iti kapulisan. Iti Ili a San Esteban. Nakaawat da iti maysa atawag. Nga adap ambaltog alapasama. Kang ronana ti Barangay San Nicolas iti nadakamat nga ili. Adagos nga nagresponde da. Ketita ang nakita da iti maysa nga Mazda SUV. Anakaparking nga nakasangot ti abagatan a direksyon. Naideklara nga dead on the spot ni kapuanan taado iti tiro iti bala iti naduma-duma nga paset iti bagina na itaray nga imuna ni Uy sa Jay Guerrero Hospital ti Ili a Santa Maria. Mapapati nga kalibre 9mm iti naaramat a paltog basarmet lang iti 8 nga kapsula a narekobre dagiti kaming iti soko ni Police Superintendent James Mangili Chief iti PCRB iti Police Provincial Office iti nangted ti impormasyon maipapan ken daytoy a kaso. Hindi na-receive dito yung spot report at napasamak na shooting incident di San Esteban. Immediately, the provincial director in the Luan Latin ang Fog, the SLPG, sigun kanilis pat report kat pasla Chinese national na kito'y biktima. At di kalman at nag-conduct at follow-up investigation. At nagsaura ito'y may isa ang driver na nga ni Carlos Uy, nga da ijay hospital. At nabigbig magten da ito'y kadwa na nga nagnagan iti Wu Yi. Kanda ito'y asawa na nga ni Ali Yang. Iti may sa kakitkitain na kiti kaming iti kapulsan no adda pa kay naigan da kiti dua a Chinese National ani Yi Ken Uy iti droga gapuan ang taadda na recovery da kiti kaming iti kapulsan ama ipagarup na shabu iti bagahe da. So far kat madama pa lang ti in investigation ti dito SIT ti tayo at nagigay na alang ebidensya at naisusubmit iti dito concerned agent offices dito crime lab and nagigay may sama at dito sa lab kat na naalaan iti urine sample na tapno madrug test. So far data ti kwa ti babae ni tulong ti regional intelligence kat akan conduct ti follow up no member da gitu iti drug syndicate. Basar pa iti impormasyon nga nagapo iti kaming iti kapulisan, iti biktima ani Yi, ket simangpet iti pagilian tayo a Pilipinas, a nagapo iti Hong Kong, iti lang napalabas a Mayo 22, iti daytoy met lang a tawen, nga imay dapin masyar iti probinsya iti Lucosur ken Norte, napakamuan pa iti press corps, nga awan pulos iti kabagyan ni Yi, dito'y pagilian. Kada gitu ikat maikti kokoordinate kami iti Chinese consulate tapno ma-identify tayo ito no sino na nakatalaga iti katao na gitu ng Chinese national mother. So far kat iti locus of PNP at ipapati da mag-conduct investigation. Ito yung kaso tapno nalaka barang at mabit tayong masurban. Ryan Pardo, Core TV News.